Yuqarı Rada mebusları Ukraina devlet başınıñ vazifesinden uzaqlaştırılması, yani impiçment aqqında qanunnı qabul etti. Buña ait vesiqağa 245 halq mebusı qol tuttı. Qanun aslında bir fraktsiya Halq hızmetçisi mebuslarınen qabul etildi. Diger mebuslar vesiqağa ilk muzakere vaqtında qol tuttı, amma rey berüvni başqa vaqıtqa qaldırmağa ve tüzetmeler kirsetmege teklif etti. Qanunda impiçmentniñ teşebbüsçisi parlamentniñ çoqluğı ola bile, dep yazıla. Protsedura içün sebeplerni ise Muvaqqat taqiqat komissiyası ögrenecek. Bunıñ ile mahsus prokuror, taqiqatçılar ve prezident imayecileriniñ vekiliyetleri ve statusları qayd etilgen. Ми провели багато дискусій з цього приводу. Bu qanun leyhası aqqında bir çoq munaqaşalar oldı. Yani bu maddeler evelki parlament tarafından qabul etilgen Muvaqqat taqiqat komissiyalar aqqındaki qanun ya da reglamentte bar eken. Amma daa bir kere aytam, bu ayrı anayasada uquqiy protsedura, o ayrı qararnamede yazılğan.